Balada iz Pregrađa, Dobriša Sarać. I lije na uglu petrolejska lampa. Svjetlost crvenkasto žuto. Na debelo blato kraj staroga plota i dvije, tri cigle na putu. I uvijek ista sirotinja uđe u njezinu svjetlost iz mraka. I s licem na kojem su obične brige, pređe je u par koraka. A jedne večeri nekoga nema. A morao bi proći. I lampa gori i gori u magli i već je noć. I nema ga sutra, ni prekosutra ne. I vele da bolestan leži. I nema ga mjesec, i nema ga dva. I zima je već i snježi. A prolaze kaj do sada ljudi. I maj već miriše. A njega nema, i nema, i nema, i nema ga više. I lije na uglu petrolejska lampa. Svjetlost crvenkasto žuto. Na debelo blato kraj staroga plota i dvije, tri cigle na putu.